một căn cam thi ở cả video vừa chụp nên sai chụp mấyในក្នុងសប្តាហ៍នេះមានខ្ញុំនឹងនាំលោកអ្នកមកស្វែងយល់អំពីឱកាសក្នុងការវិនិយោគនៅលើវិស័យអប់រំវិញម្ដងចង់ដឹងថាតើវិនិយោគិនអាចធ្វើអ្វីបានខ្លះនៅក្នុងវិស័យនេះសូមអញ្ជើញតាមដានទស្សនាជាមួយគ្នានៅពេលនេះដោយសារតែការសិក្សាកម្រិតឧត្តមនៅកម្ពុជានៅមានកម្រិតនៅឡើយបើប្រៀបធៀបទៅនឹងបណ្ដាប្រទេសជឿនលឿនដូចជាសហរដ្ឋអាមេរិកអូស្ត្រាលីជប៉ុនសិង្ហបុរីទៅធ្វើឲ្យនិស្សិតដែលស្ថិតនៅក្នុងជីវភាពខ្ពស់បានសម្រេចចិត្តទៅបន្តការសិក្សានៅបរទេសការសិក្សានៅបរទេសតម្រូវឲ្យនិស្សិតចំណាយខ្ពស់ទាំងការសិក្សានិងស្នាក់នៅជាក់ស្ដែងនៅសហរដ្ឋអាមេរិកនិស្សិតត្រូវចំណាយយ៉ាងតិច$15,000សម្រាប់ថ្លៃសិក្សាក្នុងមួយឆ្នាំនិង$2,000ទៅ$30,000ទៀតសម្រាប់ថ្លៃចាយវាយស្នាក់នៅនិងធ្វើដំណើរក្នុងមួយឆ្នាំការចំណាយប្រាក់ទៅសិក្សាបរទេសមានកម្រិតខ្ពស់ពេកដែលមានតែអ្នកស្ថិតនៅក្នុងជីវភាពខ្ពស់ប៉ុណ្ណោះទើបអាចរ៉ាប់រងបានទើបនិស្សិតភាគច្រើនចង់ឲ្យប្រទេសកម្ពុជាមានសាកលវិទ្យាល័យដែលផ្ដល់នូវការអប់រំប្រកបដោយគុណភាពខ្ពស់ស្របតាមស្តង់ដារអន្តរជាតិដូចជានៅបរទេសដែរតម្រូវការនេះគឺជាឱកាសដ៏ប្រសើរសម្រាប់វិនិយោគិនដែលចាប់អារម្មណ៍លើវិស័យអប់រំលោក Justin Lee គឺជាឧបការីប្រធានសាកលវិទ្យាល័យអាមេរិកកាំងភ្នំពេញជាមួយនឹងបទពិសោធន៍ធ្វើការជាច្រើនឆ្នាំក្នុងវិស័យអប់រំនៅកម្ពុជាលោកបានកត់សម្គាល់ឃើញថាកម្ពុជាពិតជាត្រូវការវិនិយោគបន្ថែមលើវិស័យនេះប្រកបដោយស្តង់ដារខ្ពស់ពិតប្រាកដ Well, one of the biggest problems in the Cambodian education system is that they don't have good systems for standards. In the US ធំបំផុតនៅក្នុងវិស័យអប់រំរបស់កម្ពុជាគឺមិនមានប្រព័ន្ធអប់រំល្អស្របតាមស្តង់ដារអន្តរជាតិនោះទេនៅសហរដ្ឋអាមេរិកគ្រប់សាកលវិទ្យាល័យទាំងអស់ត្រូវឆ្លងកាត់ការវិនិច្ឆ័យជាផ្លូវការដែលគេហៅថា accreditation process ដោយសាកលវិទ្យាល័យនីមួយៗត្រូវសរសេររបាយការណ៍ពីសាកលវិទ្យាល័យរបស់ខ្លួនហើយស្ថាប័នផ្សេងទៀតជាអ្នកត្រួតពិនិត្យនិងវិតម្លៃដើម្បីធានាថាសាស្ត្រាចារ្យកំពុងបង្រៀនបានត្រឹមត្រូវតាមប្រព័ន្ធហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធមានលក្ខណៈល្អប្រសើរហើយនិស្សិតទទួលបាននូវចំណេះដឹងដែលគេត្រូវការ bad teachers or bad students or bad administration but they can't guarantee នៅកម្ពុជាមិនទាន់មានសាកលវិទ្យាល័យណាដែលឆ្លងកាត់ការវិតម្លៃនោះទេដូច្នេះទើបប្រព័ន្ធអប់រំនៅកម្ពុជាមិនមានស្តង់ដារដូចនៅសហរដ្ឋអាមេរិកខ្ញុំនិយាយនេះមិនមែនមានន័យថាសាកលវិទ្យាល័យនៅកម្ពុជាមានសាស្ត្រាចារ្យមិនល្អនោះទេហើយការគ្រប់គ្រងក៏មិនល្អនោះទេឬក៏និស្សិតមិនល្អនោះដែរប៉ុន្តែខ្ញុំមានន័យថាគឺមិនមានការធានានូវគុណភាពស្តង់ដារនិងការអនុវត្តនៅក្នុងថ្នាក់តែប៉ុណ្ណោះ These boards, these members, these groups will come and they will take a look at what we're doing, look at our reports, write their own reports. And at the end of the process, which should take about 5 years, we will get accreditation. And what that basically means is that a degree from AUPP will have equal value to a degree that is earned in the United States. ការវិនិយោគនៅក្នុងវិស័យអប់រំក៏ដូចជាការវិនិយោគនៅលើវិស័យផ្សេងទៀតដែរគឺទាមទារនូវការប្រកួតប្រជែងជាចាំបាច់សម្រាប់សាកលវិទ្យាល័យអាមេរិកកាំងភ្នំពេញគុណភាពគឺជាកត្តាសំខាន់បំផុតដែលសាកលវិទ្យាល័យមួយនេះយកចិត្តទុកដាក់ជាចាំបាច់ដើម្បីធ្វើការប្រកួតប្រជែងជាមួយនឹងសាកលវិទ្យាល័យផ្សេងទៀតនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជា We will be doing the accreditation process so we will have certain standards. Additionally, ដោយសារតែយើងមើលឃើញពីចំណុចខ្វះខាតនៃការអប់រំនៅកម្ពុជាគឺគុណភាពដូច្នេះអ្វីដែលយើងត្រូវយកចិត្តទុកដាក់ជាចម្បងដើម្បីឲ្យការវិនិយោគលើវិស័យនេះទទួលបានជោគជ័យគឺការពង្រឹងគុណភាពដំបូងយើងនឹងរៀបចំឲ្យសាកលវិទ្យាល័យយើងត្រូវបានទទួលស្គាល់ជាផ្លូវការពីស្ថាប័នអន្តរជាតិតាមរយៈការវិតម្លៃតាមប្រព័ន្ធ accreditation process យើងនឹងសរសេររបាយការណ៍ពីគ្រប់ផ្នែកពាក់ព័ន្ធទៅនឹងសាកលវិទ្យាល័យយើងហើយអញ្ជើញស្ថាប័ន NEASC មកពីសហរដ្ឋអាមេរិកមកធ្វើការវិតម្លៃនៅសាកលវិទ្យាល័យយើង One of the issues with other universities is that វាអាចចំណាយពេលដល់ទៅ5ឆ្នាំក្នុងការវិតម្លៃតាមដំណាក់កាលហើយពេលដែលយើងទទួលបានការទទួលស្គាល់ជាផ្លូវការបានន័យថាសញ្ញាបត្រពីសាកលវិទ្យាល័យយើងគឺមានតម្លៃស្មើនឹងសញ្ញាបត្រសហរដ្ឋអាមេរិកដែរទន្ទឹមនឹងនេះយើងនឹងជ្រើសរើសសាស្ត្រាចារ្យដែលមានចំណេះដឹងនិងបទពិសោធន៍ខ្ពស់ពីសហរដ្ឋអាមេរិកដោយផ្ដល់ឲ្យពួកគេនៅប្រាក់បៀវត្សខ្ពស់ដើម្បីឲ្យពួកគេពេញចិត្តមកបង្រៀននៅកម្ពុជា
they couldn't come here and work for the កន្លងមកសាកលវិទ្យាល័យនៅកម្ពុជាតែងតែជ្រើសរើសសាស្ត្រាចារ្យដែលមានស្រាប់នៅក្នុងស្រុកមកបង្រៀនជំនួសឲ្យការជ្រើសរើសសាស្ត្រាចារ្យមកពីបរទេសព្រោះការចំណាយសម្រាប់សាស្ត្រាចារ្យមកពីបរទេសមានតម្លៃខ្ពស់ពេកប៉ុន្តែសម្រាប់សាកលវិទ្យាល័យយើងគឺយើងហ៊ានក្នុងការចំណាយខ្ពស់ដើម្បីយកសាស្ត្រាចារ្យល្អបំផុតមកពីសហរដ្ឋអាមេរិកដើម្បីឲ្យនិស្សិតទទួលបាននូវគុណភាពអប់រំល្អបំផុតដូចគ្នាជាមួយគ្នានេះយើងនឹងរៀបចំបច្ចេកវិទ្យាក្នុងការបង្រៀនបែបទំនើបស្របតាមស្តង់ដារដោយបំពាក់នៅ projector ការរៀនតាមអនឡាញបណ្ណាល័យក្នុងអ៊ីនធឺណិតជាពិសេសគឺយើងសហការជាមួយសាកលវិទ្យាល័យជាដៃគូនៅសហរដ្ឋអាមេរិកគឺដើម្បីផ្លាស់ប្ដូរនិស្សិតនៅសហរដ្ឋអាមេរិកមកសិក្សានៅកម្ពុជាក្នុងមួយឆមាសដើម្បីផ្ដល់ជូននៅបរិយាកាសសិក្សាបែបថ្មីដល់និស្សិតព្រោះកន្លងមកគេធ្លាប់តែសិក្សាជាមួយនិស្សិតកម្ពុជាដូចគ្នាតែប៉ុណ្ណោះ It would be a different educational environment than most Cambodians are used to. Most Cambodians go to class with only other Cambodians. Very rarely do they have an international classroom other than maybe the teacher. So we want to provide a completely different environment, a completely new standard of education, and really we're going to try and push the students to work harder. They're going to be required to really learn, to really think about what they're learning, and when they get their degrees, they're going to be much more qualified than just if they were reading from a book or listening to a lecture and then just writing it on a test. They're going to have to think everything and believe it when they graduate. ប្រសិនបើធ្វើការប្រៀបធៀបជាមួយសាកលវិទ្យាល័យផ្សេងទៀតក្នុងប្រទេសកម្ពុជាតម្លៃសិក្សានៅសាកលវិទ្យាល័យអាមេរិកកាំងភ្នំពេញហាក់មានតម្លៃខ្ពស់បន្តិចគឺ$9,000សហរដ្ឋអាមេរិកក្នុងមួយឆ្នាំទោះបីយ៉ាងណាលោក Justin Lee មិនយល់ថាតម្លៃជាបញ្ហានោះទេពីព្រោះនិស្សិតនឹងទទួលបាននៅអ្វីដែលគេចំណាយ And when I tell them it's $9,000, the first reaction is always, wow, this is too expensive. But I have នៅពេលដែលនិស្សិតពីច្រើនបានឮពីតម្លៃរបស់សាកលវិទ្យាល័យយើងគឺតែងតែលន់មកថាថ្លៃម្លេះប៉ុន្តែខ្ញុំបានបញ្យល់គេអំពីបញ្ហានេះ And we're going for the best teachers that ឥឡូវខ្ញុំនឹងប្រៀបធៀបនៅសហរដ្ឋអាមេរិកតម្លៃសិក្សានៅសាកលវិទ្យាល័យគឺយើងថោកជាងសហរដ្ឋអាមេរិកឆ្ងាយណាស់ខណៈដែលយើងបានផ្ដល់ជូននៅគុណភាពដូចគ្នាតម្លៃសញ្ញាបត្រដូចគ្នានិងសាស្ត្រាចារ្យដូចគ្នានៅសាកលវិទ្យាល័យសហរដ្ឋអាមេរិកដែរសម្រាប់សាកលវិទ្យាល័យនៅសហរដ្ឋអាមេរិកក្នុងមួយឆ្នាំនិស្សិតត្រូវចំណាយយ៉ាងតិច$15,000សហរដ្ឋអាមេរិកសម្រាប់សិក្សានិង$2,000ទៅ$30,000សហរដ្ឋអាមេរិកទៀតសម្រាប់ការហូបចុកស្នាក់នៅនិងធ្វើដំណើរប៉ុន្តែសម្រាប់ការសិក្សានៅសាកលវិទ្យាល័យយើងវិញនិស្សិតចំណាយត្រឹមតែ$9,000សហរដ្ឋអាមេរិកតែប៉ុណ្ណោះក្នុងមួយឆ្នាំហើយគេអាចស្នាក់នៅហូបចុកជាមួយគ្រួសារនិងជួយការងារគ្រួសារបានទៀតអ្នកត្រូវដឹងថាប្រសិនបើអ្នកមានសញ្ញាបត្រពីសាកលវិទ្យាល័យនៅកម្ពុជាហើយទៅធ្វើការនៅបរទេសនិយោជកនឹងមិនសូវសូម្បីតែមើលមុខផងប៉ុន្តែប្រសិនបើអ្នកមានសញ្ញាបត្រពីសាកលវិទ្យាល័យយើងគឺយើងនឹងត្រូវបានគេទទួលស្គាល់ដោយនិស្សិតនៅសហរដ្ឋអាមេរិកដែរដូច្នេះខ្ញុំមិនយល់ថា$9,000សហរដ្ឋអាមេរិកនេះសម្រាប់ការសិក្សានៅសាកលវិទ្យាល័យយើងវាថ្លៃនោះទេគឺវាប្រៀបដូចជាការវិនិយោគអញ្ចឹងដូច្នេះនិស្សិតត្រូវតែហ៊ានវិនិយោគខ្ពស់ប្រសិនបើគេចង់បានការងារដ៏ប្រសើរមួយនៅថ្ងៃអនាគត to prove you have the ability to do that. As a university, when we do the accreditation process, we have to do a step-by-step process to prove that we are a quality institution, that our education will be equal to an education in the United States. ប្រិមត្តទស្សនិកជនជាទីមេត្រីបន្ទាប់ពីបានតាមដានស្ដាប់នឹងការបង្ហាញជូនយ៉ាងក្បោះក្បាយពីសំណាក់លោក Justin Lee លោកអ្នកប្រហែលជាជួបជៀបច្បាស់ហើយអំពីឱកាសក្នុងការវិនិយោគនៅក្នុងវិស័យអប់រំដោយសារនៅពេលនេះពេលវេលាមានពេលកំណត់កម្មវិធីឱកាសវិនិយោគនឹងវិលមកជួបលោកអ្នកនៅសប្តាហ៍ក្រោយសូមអរគុណ
កម្មវិធីឱកាសវិនិយោគរួមជួបគ្នាសាជាថ្មីនៅក្នុងសប្តាហ៍នេះមានខ្ញុំនឹងនាំលោកអ្នកមកស្វែងយល់អំពីឱកាសក្នុងការវិនិយោគនៅលើវិស័យអប់រំវិញម្ដងចង់ដឹងថាតើវិនិយោគិនអាចធ្វើអ្វីបានខ្លះនៅក្នុងវិស័យមួយនេះសូមអញ្ជើញតាមដានទស្សនាជាមួយគ្នានៅពេលនេះដោយសារតែការសិក្សាកម្រិតឧត្តមនៅកម្ពុជានៅមានកម្រិតនៅឡើយបើប្រៀបធៀបទៅនឹងបណ្ដាប្រទេសជឿនលឿនដូចជាសហរដ្ឋអាមេរិកអូស្ត្រាលីជប៉ុនសិង្ហបុរីទៅធ្វើឲ្យនិស្សិតដែលស្ថិតនៅក្នុងជីវភាពខ្ពស់បានសម្រេចចិត្តទៅបន្តការសិក្សានៅបរទេសការសិក្សានៅបរទេសតម្រូវឲ្យនិស្សិតចំណាយខ្ពស់ទាំងការសិក្សានិងស្នាក់នៅជាក់ស្ដែងនៅសហរដ្ឋអាមេរិកនិស្សិតត្រូវចំណាយយ៉ាងតិច$15,000សម្រាប់ថ្លៃសិក្សាក្នុងមួយឆ្នាំនិង$2,000ទៅ$30,000ទៀតសម្រាប់ថ្លៃចាយវាយស្នាក់នៅនិងធ្វើដំណើរក្នុងមួយឆ្នាំការចំណាយប្រាក់ទៅសិក្សាបរទេសមានកម្រិតខ្ពស់ពេកដែលមានតែអ្នកស្ថិតនៅក្នុងជីវភាពខ្ពស់ប៉ុណ្ណោះទើបអាចរ៉ាប់រងបានទើបនិស្សិតភាគច្រើនចង់ឲ្យប្រទេសកម្ពុជាមានសាកលវិទ្យាល័យដែលផ្ដល់នូវការអប់រំប្រកបដោយគុណភាពខ្ពស់ស្របតាមស្តង់ដារអន្តរជាតិដូចជានៅបរទេសដែរតម្រូវការនេះគឺជាឱកាសដ៏ប្រសើរសម្រាប់វិនិយោគិនដែលចាប់អារម្មណ៍លើវិស័យអប់រំលោក Justin Lee គឺជាឧបការីប្រធានសាកលវិទ្យាល័យអាមេរិកកាំងភ្នំពេញជាមួយនឹងបទពិសោធន៍ធ្វើការជាច្រើនឆ្នាំក្នុងវិស័យអប់រំនៅកម្ពុជាលោកបានកត់សម្គាល់ឃើញថាកម្ពុជាពិតជាត្រូវការវិនិយោគបន្ថែមលើវិស័យនេះប្រកបដោយស្តង់ដារខ្ពស់ពិតប្រាកដ Well, one of the biggest problems in the Cambodian education system is that they don't have good systems for standards. In the U.S., all schools have an accreditation process, which means that they monitor what they do, they write reports. Other universities come and check on them from time to time to make sure that the professors are doing a good job, the facilities are in good condition, that the students are learning and they're getting all of the knowledge that they need for their future careers. Where in Cambodia, none of the schools have the accreditation process from the West, so they don't have the same standards. Some of the schools, not to say that they have bad teachers or bad students or bad administration, but they can't guarantee the quality, they can't guarantee all of the standards and practices that go on in the classroom. And our goal, what we are doing here at American University of Phnom Penh, is we are going to be going through this accreditation process through one of the 6 organizations from the United States. And so we will be monitoring ourselves, writing reports about our education, our professors, our facilities, our students. And in the future, these boards, these members, these groups will come and they will take a look at what we're doing, look at our reports, write their own reports. And at the end of the process, which should take about 5 years, we will get accreditation. And what that basically means is that a degree from AUPP will have equal value to a degree that is earned in the United States. ការវិនិយោគនៅក្នុងវិស័យអប់រំក៏ដូចជាការវិនិយោគនៅលើវិស័យផ្សេងទៀតដែរគឺទាមទារនូវការប្រកួតប្រជែងជាចាំបាច់សម្រាប់សាកលវិទ្យាល័យអាមេរិកកាំងភ្នំពេញគុណភាពគឺជាកត្តាសំខាន់បំផុតដែលសាកលវិទ្យាល័យមួយនេះយកចិត្តទុកដាក់ជាចាំបាច់ដើម្បីធ្វើការប្រកួតប្រជែងជាមួយនឹងសាកលវិទ្យាល័យផ្សេងទៀតនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជា We will be doing the accreditation process, so we will have certain standards. Additionally, what a lot of universities in Cambodia don't do right now is bring their professors in directly. They use people that are usually already here or looking to come here. What we're doing is we're finding professors from the US, and some we've already found through different channels that have experience teaching out of the US, education from the US, masters and doctorates depending on what they will be teaching. And we're finding the best of the best, and we will offer them packages, pay and other things to make them want to come here. One of the issues with other universities is that they're not willing to pay what it would take to get those teachers here. So the best teachers at other universities are ones that are volunteering. They want to be here and they're not worried about their financial situation, so such as a retired teacher or someone that has another source of income. But a professor at the universities in the US, they may have loans for a house, children to take care of.
they couldn't come here and work for the salaries that a lot of the schools offer, okay? And we make it attractive for them to want to come here. And when we get the best teachers, they're able to give the students a better education. And additionally to just the professors, the way that we'll be operating our classes with the different standards, the different values and technology that we're going to be using. We'll try and have like different online communities so that there'll be supplemental education when they're at home, you know, communicating through the internet and communicating through professors. And we're also looking at how we can, in the future, get students from other countries to come and learn here too. So we're hoping through different agreements with universities in the U.S. that we can bring students from the U.S. to learn for a semester or a year here, and it would be a different educational environment than most Cambodians are used to. Most Cambodians go to class with only other Cambodians. Very rarely do they have an international classroom other than maybe the teacher. So we want to provide a completely different environment, a completely new standard of education, and really we're going to try and push the students to work harder. They're going to be required to really learn, to really think about what they're learning, and when they get their degrees, they're going to be much more qualified than just if they were you know, reading from a book or listening to a lecture and then just writing it on a test. They're going to have to think everything and believe it when they graduate. ប្រសិនបើធ្វើការប្រៀបធៀបជាមួយសាកលវិទ្យាល័យផ្សេងទៀតក្នុងប្រទេសកម្ពុជាតម្លៃសិក្សានៅសាកលវិទ្យាល័យអាមេរិកកាំងភ្នំពេញហាក់មានតម្លៃខ្ពស់បន្តិចគឺ$9,000សហរដ្ឋអាមេរិកក្នុងមួយឆ្នាំទោះបីយ៉ាងណាលោក Justin Lee មិនយល់ថាតម្លៃជាបញ្ហានោះទេពីព្រោះនិស្សិតនឹងទទួលបាននៅអ្វីដែលគេចំណាយ And when I tell them it's $9,000, the first reaction is always, wow, this is too expensive. But I have to take them through what $9,000 gets them. And that is, as I talked before, about the teachers, okay? And we're going for the best teachers that are available to us. And there are many different teachers in the U.S. We're not just looking at teachers that are here already. You know, we're looking for well-experienced professionals. Many of them have traveled the world already. They've taught in other universities in the world as well as the U.S. Also, the accreditation process. We have to pay for these schools to come here and to look at us, and it gets quite expensive. And for us to do all of these processes becomes expensive, but this is something that also raises the value of their degree. Look at our facilities, and we have to get advisors that are helping us to make sure that we run the school correctly. Okay? Well, we have to pay for these educators to come and look at our facilities and to do the whole process, right? And they're the ones that come here and they look and they see how we're doing things, okay? You have qualified professors, they're using the technology, students are involved, your students are learning something, your students are involved, the facilities are very good, it's not below quality. These are the different steps that you have to take to get this accreditation. When I say accreditation, it's like certification, right? You know, to be certified at something, you have to go through a step-by-step process to prove you have the ability to do that. As a university, when we do the accreditation process, we have to do a step-by-step process to prove that we are a quality institution, that our education will be equal to an education in the United States. So where do they come from? Well, there are 6 organizations in the U.S., depending on the different regions, that are in charge of the standards set for the institutions in those areas. One of the organizations that we're looking at is the NEASC, and this is the accreditation board for the Northeast of the United States, so New York, Massachusetts, all of that area. And so they're in charge of the standards. They go around to the universities and check the quality of the education to make sure.
So if all of a sudden, say, university, the standards have gone down, they're doing a very poor job, it may be possible for them to lose their accreditation. This is what guarantees the quality of an education from the United States, okay? And this is what we are going for because we want to guarantee the quality of our education. If I just give degrees, it's a piece of paper. It has no value, okay? It's the education that we provide. And when other people, especially these universities, these accreditation boards from the United States say yes, they have a quality education, the value of our piece of paper is much, much more. ប្រិមត្តទស្សនិកជនជាទីមេត្រីបន្តពីបានតាមដានស្ដាប់នៅការបង្ហាញជូនយ៉ាងក្បោះក្បាយពីសំណាក់លោក Justin Lee លោកអ្នកប្រហែលជាជួបជៀបច្បាស់ហើយអំពីឱកាសក្នុងការវិនិយោគនៅក្នុងវិស័យអប់រំដោយសារនៅពេលនេះពេលវេលាមានពេលកំណត់កម្មវិធីឱកាសវិនិយោគនឹងវិលមកជួបលោកអ្នកនៅសប្តាហ៍ក្រោយសូមអរគុណ